Mejuah-juah, Shalom man banta kerina, bas paksa wari enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. Ise pe kita la erndobahen bas paksa wari si sendah enda, i bas kentisik nari ateta guna megiken kerna bahan renungen bas PJJ-nta minggu enda. Pengarapen ras toto kami, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat ya, la kurang sada kai pe. Erkiteken keleng kal ate Tuhan Dibata nemani kita kerinana. Amin. Banci jadi ya. Melala perbeben-perbeben kegeluhenta, tapi i bas perkuah ate Tuhan, Tuhan Dibata si nampati kita kerinana. E maka tentuna tetap semangat i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Sope sidengkehken kerna bahan renungen bas PJJ-nta bas paksa minggu enda, mari dage sipersada totonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I ja bas paksa wari enda, iberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, guna ndengkehken kerna kebenaren kataNdu. Maka ngerana Kam dage, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. BerekenNdu ketenengen ukur, kedamen bas pusuh perukuren kami. Tetaplah ipasu-pasuNdu kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Genduari seh me paksana sioge me kerna kata Dibata, i bas Kejadin 2 ayat 18 seh 24, mari ras-ras kita memperdiatekensa, bagenda me kerna kata Dibata. Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana guna nampati ia." E maka ibuatna sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna kerina rubia-rubia ras perik-perik, kenca bage ibabana man manusia ndai gelah idahna kai ibahan manusia gelar kerina rubia-rubia ras perik-perik e. Bagenda me dalanna kerina rubia-rubia e ndatken gelarna. Ibahan manusia e gelar kerina perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi teman si cocok nampati ia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertundu manusia ndai, janah sanga bage ibuatna sada tulan rang-rangna, jenari itutupna ka alu jukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge, maka enggo payo, tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perbahan ia ibuat i bas dilaki nari." Em sebabna, dilaki nadingken nande bapana gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas perjumpan PJJ-nta bas paksa minggu enda. Ngerana kita kerna perjabun. Tentuna enda erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata. Janah tentuna Tuhan Dibata e mediate nandangi manusia si pertama, e me si Adam, bahwa iakap Tuhan Dibata e la mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Ate Tuhan erbahan teman si cocok man bana guna nampati ia. Berarti i jenda Tuhan Dibata menginginkan perjabun e tuhu-tuhu badia i bas keleng ate Tuhan Dibata. E mekap guna pemuliaken Tuhan Dibata, guna nggeluh sikeleng-kelengen sisampat-sampaten. Perjabun e, adina lanai ia nggeluh i bas nggeluh sikeleng-kelengen sisampat-sampaten, tentuna enda labo perjabun i bas Dibata nari. E maka, luar biasa Tuhan Dibata merancangkan perjabun si mehuli e mekap bagi Adam ras Hawa. Adina siperdiateken ya, i bas ayat 21, kenca bage, ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertundu manusia ndai, janah sanga bage ibuatna sada tulan rang-rangna, jenari itutupna ka alu jukut. Ayat 22, ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Ayat 23 ngatakensa nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perbahan ia ibuat i bas dilaki nari." Kalau kita bandingkan ya, Kejadian 2 ayat 21 sampai 23 dalam bahasa Indonesia mengatakan, "Lalu Tuhan Allah membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk daripadanya, lalu menutup tempat itu dengan daging. Dan dari rusuk yang diambil Tuhan Allah dari manusia itu, dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, "Inilah dia, tulang dari tulangku, dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan sebab ia diambil dari laki-laki." Artinya, sebuah tafsiran kuno mengungkapkan bahwa Hawa diciptakan dari tulang rusuk yang terletak sangat dekat dengan hati, dan rusuk sendiri bertugas menjaga hati. Ini menyiratkan makna kasih yang mendalam. Dan perempuan itu memang diciptakan untuk menolong laki-laki, atau menjadikan perempuan itu sebagai pendamping yang sepadan. Maka tepatlah kata firman Tuhan sekali lagi di Kejadian 2 ayat 18 dalam bahasa Indonesia mengatakan, Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Berarti memang benar-benar ya, Tuhan Allah menjadikan Adam dan Hawa untuk hidup saling tolong-menolong. Enda me luar biasana, Tuhan Dibata njadiken manusia segambar dan serupa dengan Allah. Tentuna i jenda banci pe iperdiateken kita bahwa manusia pertama, Adam dan Hawa, ijadiken Tuhan Dibata guna pe engkuasai kerina kai pe si ibereken Tuhan Dibata i bas doni enda. Termasuk ya, adina siperdiateken i bas ayat 19 ya, seh 20, e maka ibuatna sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna kerina rubia-rubia ras perik-perik. Kenca bage ibabana man manusia ndai gelah idahna kai ibahan manusia gelar kerina rubia-rubia ras perik-perik e, bagenda me dalanna kerina rubia-rubia e ndatken gelarna. Ibahan manusia e gelar kerina perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi teman si cocok nampati ia. Enda ertina bahwa kerina tinepa Tuhan Dibata si debanna, ijadiken Tuhan Dibata, gelahna ipekena-kena manusia, e mekap Adam ras Hawa. I ja Adam ras Hawa enda enggo jadi sada ia, bage kari si bandingken i bas Matius 19 ya, ayat 6 nina, "E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Em sebabna, ya, adi i bas Kejadin 2 ayat 24 ngatakensa, "Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." PJJ-nta sekali enda ikaitken ku bas konvensi GBKP kerna bab 11 masalah perjabun. Adina siperdiateken ya, kami percaya bahwa si pemena perkawinan adalah ikatan perjanjian antara laki-laki dan perempuan di hadapan Allah dan di hadapan jemaat. Perkawinan merupakan anugerah Allah yang harus dipelihara dalam kekudusan. Kejadian 2 ayat 18 dan ayat 24. Oleh karena itu, perkawinan Kristen bersifat monogami dan tidak dapat diceraikan oleh manusia kecuali oleh kematian. Matius 19 ayat 6. Yang kedua, perkawinan yang kokoh dibangun di atas iman kepada Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Oleh karena itu, perkawinan terjadi antara laki-laki dan perempuan yang sama-sama Kristen. 2 Korintus 6 ayat 14. Yang ketiga, perkawinan merupakan ikatan yang kudus dan anugerah Allah kepada manusia. Maka perkawinan itu harus dijalani dengan ucapan syukur dan penuh tanggung jawab. Yang keempat, laki-laki dan perempuan yang memutuskan untuk berumah tangga wajib terlebih dahulu menyatakan pengakuan dan perjanjian kesetiaan mereka kepada Allah dan terhadap jemaat di dalam kebaktian pemberkatan perkawinan. Yang kelima, makna perkawinan adalah sebagai media atau wadah karya keselamatan Allah. Kejadian 12 ayat 2, Matius 1 ayat 18. Allah senantiasa campur tangan di dalam kehidupan keluarga, dan melalui kehidupan tersebut, Allah mewujudkan karya keselamatannya. Dengan demikian, perkawinan yang berkenan kepada Allah adalah perkawinan yang dilaksanakan untuk kemuliaan Allah. Sampai di sini kerna konvensi GBKP bab 11 kerna perkawinan. Tema PJJ-nta ngatakensa dua jadi sada. Enda ertina, kuga perbulangan ras ndehara si enggo ipersadaken Tuhan Dibata memang memiliki karakter, memiliki kerina pola pikir si berbeda. Lit guapa pe melala perbedaan-perbedaan i ja i je, tapi tetap ersada arih, tetap sepengodak, sepengole, seia sekata. Erkiteken kai? Erkiteken keleng ate Tuhan Yesus Kristus si enggo mpersadaken perbulangen ras ndehara jadi anak-anak Tuhan. si tentuna erkemalangen man Tuhan Dibata, si tetap setia man Tuhan Dibata, ras setia pe man pasangen. Bagi padan perjabun ia si ibelasken. Ngaloken kam nina, subuk i bas paksa sehat sakit, senang susah, meriah ukur ate ceda, seh Dibata nirangkensa alu kematen. Si labo main-main, ya. Labo main-main enda ibelasken kerna padan perjabun. Labo sekedar gelahna ibegiken kalak ngenca. Tapi lebih asa si ku bas caranta rukur. I bas ngerana perbahanen, tentuna enda si cidahken si mehulina guna kemulian gelar Tuhan Dibata. Enda me tentuna ya cara Tuhan erdahin man jabu-jabunta selaku kita kalak Kristen, mencerminken sekali nari kemulian Tuhan Dibata. E maka kuga carana tole? Segelah kita selaku jabu-jabu ni Kristen mencerminkan kemulian Dibata. Baiklah i bas tengah-tengah jabu, tetap sijalin komunikasi si mehuli. Sesibuk kai pe, tetaplah lit komunikasi si mehuli. Bage pe tetaplah sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas jabu. Tetap ertoto ras-ras i bas jabu. Gelahna kai? Gelahna lalap lit kontak doa, kontak batin. Seh maka reh ngasupna guna mentasi wari-wari si ibereken Tuhan Dibata. Bage ka pe i bas jabu, adi banci ola min lit saling curiga. Abe ka ipebelin biak-biak si negatif, si erbahansa jabu e la mereken kehangaten sada ras debanna. Adi bage, tentuna pasti ya, turah lalap biak-biak si mementingken diri sendiri. Uga maka meriah siakap sada ras si debanna. Nderami kenyamanen kentisik ngenca. Janah dungna jabu e pe banci jadi terjadi kesirangen, tuna. Penting iakap kami. I bas kita selaku kalak Karo pe, peradatenta selaku orang Karo. Marilah, orat tutur enda pe penting nge iajarken terutama man anak-anakta. Gelah kai? Gelah ieteh anak-anakta kerna orat tutur, gelah ola sempat ertina ia ngena atena man turangna contohna. Rikutken perkade-kadenna. Kai pe tentuna penting segelah kai, isisiken lebe maka itindes. Ertina gelah ola terjadi penyesalan. Penyesalan e la lit gunana. Kai pe tentuna perlu iselidiki ia, seh makana banci siputusken alu mehuli. Kerna kai kin sura-sura si mehuli? Si terakhir, mari tetap saling memahami, menghargai, menghormati sada ras si debanna, gelah alu bage jabu-jabunta selaku kita kalak Kristen tuhu-tuhu mencerminken kerna kemulian Tuhan Dibata. Ula min sipebelin biak kekurangen. Gelah alu bage, Tuhan Dibata tetap mereken pasu-pasu si simpar ku tengah-tengah jabunta kerinana. Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari dage ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kerina perkuah ateNdu enggo idengkehken kami kerna kataNdu. Kam kap Dibata si mereken pengertin ku bas pusuh perukuren kami, gelah reh ngasupna kami guna ndalanken kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur.